Абон республикӕйы психиатрион рынчындоны уыдис чемпионимӕ зарядкӕ. Медицинон кусӕндоны чысыл пациенттӕн ӕй сарӕзта дунеон ерысты призер, уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг Къозонты Зауыр. Сывӕллӕттӕ йыл сӕмбӕлдысты зӕрдиагӕй, фӕрстыты бын дӕр ма йӕ фӕкодтой. Цы сын дзырдта, уымӕ та хъуыстой тынг зӕрдиагӕй. Уӕдӕ сын зындгонд спортсмен цы фӕлтӕрӕнтӕ равдыста, уыдон дӕр ӕххӕст кодтой разӕнгардӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ психиатрион рынчындоны ахӕм мадзал сарӕзтой фыццаг хатт. Нӕ рынчындон хӕдхуыз кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ахӕм спортивон мадзал нӕ куыстӕн хорз хъомыс у. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр архайӕм рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл, сывӕллӕттӕй ӕхсӕнады аккаг уӕнгтӕ саразыныл. Мӕхи кой куы кӕнон, уӕд сӕ мӕнӕн ницы уӕлдай ис иннӕтӕй. Ӕрмӕст иучысыл ӕндӕртӕ сты. Фӕлӕ сӕ бартӕ, сӕ авналӕнтӕ иннӕ сабитӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Сӕ кархынцгӕйы сын хъуамӕ уа ахӕм бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлтты архайыны фадат. Уӕвгӕ сын рынчындоны дохтыртӕ ахӕм хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ арӕх саразынц. Спортивон ерыстӕй хъауджыдӕр ма сывӕллӕттӕ фӕархайынц алыхуызон сфӕлдыстадон конкурсты. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕн та сын тӕрхон фӕкӕнынц кӕнӕ дохтыртӕ, кӕнӕ та сывӕллӕтты ныййарджытӕ. Абон ерыстӕй дӕр иууылдӕр тынг фӕбузныг сты. Рынчындоны разамынд арфӕ ракодта Къозонты Зауырӕн, сабитимӕ фембӕлынмӕ кӕй нӕ фӕзивӕг кодта, уый тыххӕй.